Servisu sekreta ho servisu polísia konsege kaptura sidadaun Xina ida, tanba komete iha kazu sekuestru. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira, kuarta-feira loron 4 fulan Dezembru tinan 2024. Autór ba kazu sekuestru ne'e, servisu sekreta ho servisu polísia Eskuadra Dom Aleixo kaptura iha Bebonuk, no agora detein hela iha Eskuadra Dom Aleixo durante oras 72 nia laran, molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Iha akontesimentu ne'e, iha formasaun sekreta informa ba komandu, no komandu bá foti vítima iha Hotel Bebonuk. Oke, di'ak, hakarak informa katak iha kazu ida sekuestru ne'ebé maka akontese iha Bebonuk, iha apartamentu Bebonuk ninian, ne'ebé maka ita-nia informasaun sekreta sira deteta, informa iha komandu, depois komandu bá foti sai vítima husi apartamentu Bebonuk, i lori mai para atu halo investigasaun. Iha kazu ida-ne'e, ita halo ona prosesu, ita detein ona suspeitu, mós ita detein ona ba iha 72 horas, atu nune'e hodi aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Kazu ne'e iha motivu tanba husi arguidu sira bosok vítima para atu mai iha Timor-Leste, atu nune'e sira bele hetan hanesan benefísiu ruma. Entaun, ho sira-nia asaun krime ne'ebé mak sira halo, mak sira sulan tiha vítima iha kuartu laran, sira halo torturasaun ba vítima, i depois konsege ita deteta, depois ita foti vítima mai fó presta deklarasaun, depois ita bá halo kapturasaun ba iha suspeitu, para lori mai detein, agora daudaun ita prosesu ba 72 horas, depois aprezenta ba Ministériu Públiku. Sira Vítima ho suspeitu sira mai husi nasaun Xina ninian, sira maka halo asaun ida-ne'e. Suspeitu durante iha Timor-Leste halo atividade saida? Suspeitu iha Timor-Leste nia servisu hanesan negósiu hanesan baibain. Negósiu hanesan baibain, depois maka sira halo asaun ida-ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.